kebahagiaan. Berbahagia melihat orang lain berhasil, pada hakikatnya hati kita sedang berada di ruang dan waktu terindah, dan kedamaian yang sesungguhnya. Tetapi kebencian melihat orang lain berhasil sesungguhnya yang kita nikmati hanya kesedihan dan penderitaan. Le sens du bonheur. Happy to see other people succeed. In essence, our hearts are in the most beautiful time and space, and true peace. But the hatred of seeing other people succeed is actually what we enjoy, is only sadness and suffering.幸福の意味。他の人が成功するのを見ると幸せになります。本質的に私たちの心は最も美しい時間と空間、そして真の平安にあります。しかし、他人が成功するのを見ることへの憎しみは、実際には悲しみと苦しみだけを楽しんでいます。행복의 의미. 다른 사람이 성공하는 모습을 보면 기쁘고 본질적으로 우리 마음은 가장 아름다운 시간과 공간, 진정한 평화에 있습니다. 그러나 다른 사람이 성공하는 것을 미워하는 것은 사실 우리가 즐기는 것은 슬픔과 괴로움일 뿐입니다.幸福的意义。高兴看到别人成功，本质上，我们的心处于最美好的时空，以及真正的平静。但讨厌看到别人成功，其实我们所享受的只是悲伤和痛苦。De betekenis van geluk. Blij om andere mensen te zien slagen. In deze bevindt ons hart zich in de mooiste tijd en ruimte, en in ware vrede. Maar de haat om andere mensen te zien slagen is eigenlijk waar we van genieten. Alleen maar verdriet en lijden. Le sens du bonheur. Heureux de voir d'autres personnes réussir. Essentiellement, nos cœurs sont dans le temps et l'espace les plus beaux et dans la vraie paix. Mais la haine de voir les autres réussir est en réalité ce dont nous jouissons, c'est seulement de la tristesse et de la souffrance.